Gadan ni Dadit Johnson and children, sa kalag ni Gloria Maria Beatriz, sa kaagadan kan Murillo and Berango family, ni Jose Senior, sa kaagadan kan Borromeo family, gabos na kalag sa kaagadan ni Mr. Mario Basilieva and family, sa kalag ni Eduardo Elsie, asin gabos na kalag sa kaagadan kan Camigla family, sa kalag ni Sherry and Shirley, sa kagadan kan Billian family, sa kalag ni Eden, sa kagadan ni Jesus B. Cañada, Daniel, sa kagadan ni kan Moscoso family, Leticia, sa kagadan kan Austero family, asin sa kalag ni Evelyn, sa kagadan Kacha family. Sa girara Barahay na aga sa indong mga tugang. Ngunyan iyuan ika-27 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang pagtubod sa rong regalo na hali sa Diyos. Alaga dapat yaon an sa tong pagkooperar sa regalong ini. Siring kihabakok, minsan yaon ang kadipisilan sa pagsimbag sa kagustuhan kan Diyos. Alagad, kung may pagtubod asin pagsarig sa Diyos, ang gabos mahihimo. Kapakumbabaan ang sarong bagay na kaipuhan, tanganing ang pagtubod maging mabunga sa satong buhay. Papagyamanon ta ang pagtubod na ini, taini ang matao sa to kan buhay na daing kasagkoran. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverend Father Albino Barquilla Jr. Matindog po ang gabos asin sarabay niya itong awiton ang awit sa pagpoon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahali, kung kami sa imo minapuli. Unganin pagtiripon, nin mga magturugang sa imong harong, pagtubod niya mo lugod magrarom, ikaandam na kami akoon. Taugma na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugma na daing makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Unganing pagirumdom, kan ipan sa liwanag, kan tataramon, paglaom niya mo lugod marigon, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahalik, kung kami sa imo pinapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani na magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa ton Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahayan buot. Inoomawi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos ating langit nun, Diyos amang makakampan, kagurang na kibutong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako aansa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa too ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sagkod paman, na sa dakula mong karahayan na labi pa sa mga merito asin kamauotan kan mga nag-aarang, pabuluson mo sa mo an sa imong pagkaherak, tanganing patawadon mo ang natatakutan kan konsensya, asin itao mo anday mahagad din pamibi. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa enot na mabasahon, pinapagirumdom kita na ang Diyos kan suanoy na panahon, nagtaram sa paagi nin mga propeta. Alagad ngunyan, siya nagtataram sa kapanuan, uli kay Jesucristo na sa iyang bugtong na aki. An aki na ini, bako sa na ordinaryong parapahayag,
kundi sarong panalmingan kan kamurawayan, kan urog kalangkaw na Diyos. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Habakuk. O kagurangnan, sagod no arin ako maghahagad nin tabang, bago mo dangugon. Bago mo kami ililigtas sa kadahasan. Taano ta itinutugot mong mahiling ko ang mga kasakitan na ini? Paano mo natatagalan ang pagmasid sa mga salanggibong ini? Nasa palibot ko ang karatan sa kakadahasan, ang pagralaban sa kapag-iriwal, yaon sa gabos na lugar. Iyo ini ang simbag sako nin kagurangnan. Isurat mo nin malinaw sa mga tabla, ang ipapahayag ko sa imo. Tanganing maski sa sarong hirilingan, mababasa iyan. Isurat mo iyan, huli tadaipa napapanahon, tanganing mautob iyan. Alagad, madali nang mag-abot, ang panahon. Asin magkakatutuo ang ipapahiling ko sa imo. Piding mahaloy ning kadikit ang pag-abot ka iyan. Alagad, halaton mo. Mangyayari iyan, asin dai iyan mapupugulan. Iyo ini ang mensahe. Ang mga maraot dai mabubuhay. Alagad ang mga matanos mabubuhay. Huli ta maimbod sinda sa Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo ang tingog kan kagurangnan. Hari pagpatagasaan sa indong mga puso. Kun ngunyan madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya, awitan niya to ang kagurangnan. Maugmang umawonta ang gapo nin satong kaligtasan. Dumulok kita sa iyang atubang na may pasalamat. Sa kaugmahan, mag-awit kita sa iya, nin mga awit nin pag-umaw. Kunyon madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Madya, magduko asin magsamba kita. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na satong kaglalang. Huli ta siya ang satong Diyos. Kita ang banwaan na sa iyang inaataman. Ang mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kunyon madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Hinanyugan nindong ngunyan ang sa iyang tingog. Hare pagpatagasaan sa indong mga puso. Siring duman sa Meriba. Siring kan aldaw sa masa, duman sa kalangtadan. Kan ako binalo kan sa indong mga ginikanan, asin pinagprobaran. Mas kinahiling ninda ang sakuyang mga gibo. Kunyon madangog nindo ang tingog kan kagurangnan, hare pagpatagasa ang sa indong mga puso. Si San Pablo sa iyang surat kay Timoteo, nagsadol, naliwat palaadon ang biyaya nin Diyos, na sa iyang inako sa paagi kan pagduon nin mga kamot. Andara kan regalong ini, bakong takot o kapurisawan, kundi kusog, pagkamuot, asin pagsayuma sa sadiri. Ang mga bagay na ini dapat yaon man sa lambang binunyagan, urog na kunyaon sa tahaw nin mga katibaadan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugang, kaya pinapagirumdum ta ka na urog mong gamiton ang regalong itinao sa imo nin Dios, kan iduta ko sa imo ang mga kamot ko. Hulita ang spirito na itinao sa to nin Dios, bakong nagpapatalaw, kundi pinapano kita nin kapangyarihan, pagkamuot, asin pagpugol sa sadiri.
Kaya dai ka masupog na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Dai mo man ako ikasupog. Kaya ako nabibilanggo para sa iya. Kundi ako unmoan sa imong kabtang sa mga kasakitan, dahil kan marahay na bareta, sa tabang kang kapangyarihan ng Diyos. Gibuhon mong arugon ang mga itinukdo ko sa imo, asin magdanay ka sa pagtubod saka sa pagkamuo, na inako ta diyan kay Kristo Jesus. Sa tabang kan Espiritu Santo na nag-eerok sa to, ingatan mo ang katotoohan na ipinaniwala sa imo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi sa kagurangnan an mga apostol, pakusugaan sa mong pagtubod. Sinabihan sinda kan kagurangnan, kun igwa kamo nin pagtubod na siring sa pisog nin mustasa, masasabihan nindo ining kahoy na si Komoro, magabot ka dangan makatanom sa dagat, asin makuyog iyan sa indo. Halimbawa, igwa kamo nin surugoon na nag-aarado o nag-aatama nin mga karnero. Pag-abot niya hali sa uma, aalokon daw nindo siya na magkakan, day nanggad, kundi ini ang sasabiho nindo sa iya. Andama, ang sakong pamanggihan, dangan magsangli ka asin maglingkod sako, mantang nagkakakan ako. Pakatapos ko, pwede ka nang magkakan. Pinapasalamatan daw ang surugoon, huli ta kinuyog niya ang ipinagbubot sa iya. Dae, arog man kamo kaiyan. Kung nagibo na nindo ang ipinapagibo sa indo, magsabi kamo, mga surugoon sana kami, ginibumiman sana ang samong katungdan. An marahay na bareta akan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marahay na aga po sa Indugabos. Magayunon po mga tugang an pamibi kan mga apostol ki Jesus na nadangog niya to sa Ebanghelyo. Siring po kayo niyan sa indang pamibi sa tuyang kagurangnan. Kagurangnan pakusuga an samong pagtubod. Nata po mga tugang arog kay ni o siring kay niyan sa indang pamibi ki Kristo. Bago po ninda sabihon ini sa kagurangnan, bago sinda mag-agrangay kay ini sa kagurangnan na pakusugon, lugod kan mahal na Diyos ang sa indang pagtubod, haloy na po sindang nagsusunod kay ini sa mga panahon na ini ki Kristo. Nahiling ninda kung paano si Kristo nagtukdo. They've seen how the Lord preached the Word of God powerfully. Nahiling ninda kung paano binulong ni Jesus ang mga may helang. Nahiling ninda kung paano niya pinatawad ang mga parakasala. Asin kung paano pinalayas ni Jesus ang mga marumpot na espiritu. Asin nahiling ninda, nasaksihan ninda kung paano pinakakan ni Jesus ang kadakol na tawo.
Asin kung kita po, na nakahiling, kung ibubugtaktan sa tuyang kamugtakan duman sa mga apostol na nanahiling ining mga ginibong nga ngalasan kan mahal na Dios. Asin kung kita man apodo ni Jesus na magsunod sa iya, of course, we will easily follow Him. Masunod tulos kita sa mahal na Dios. Masunod tulos kita kay Kristo. Ninhulita, madali po baga magsunod sa mahal na Dios kung gabos na mga karahayan, asin gabos na mga magian na bagay ang itatao niya sa tuya. Alagad, ngunyan po na sinasabi ni Jesus sa inda, ang mga kadipisilan na hahampangon kan sarong disipulo na nagsusunod kay Kristo. Kung dati, gabos kaginhawahan ang nadadangog ninda hali kay Jesus, ngunyan, igwa na siyang agyat, igwa ng challenge si Kristo sa iyang mga disipulo. Ano ang agyat ni Jesus? Sinabi niya that whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple. And anyone who does not renounce all his possessions cannot be my disciple. Gari po nagbabago na nin tono ang mahal na Diyos. Mas pinapasabot na ni Jesus sa inda, sa mga nagsusunod sa iya, kung ano ang pagiging disipulo. Ngunyan, nagtataram si Jesus na bako ng madali ang pagsunod sa iya. Kaipuhan ng paasanon ang krus, asin, idinay ang sadiri. Dati urugmahon ng mga disipulos, alagad ngunyan, nadangog ninda, nakaiba sa pagsunod kay Jesus, ang krus asin ang pagsakit. Kaya, nadidiscourage na sa mga disipulos. And this is probably the reason why they prayed to God, Lord, increase our faith. Inhuli taaram ninda, natawo man sa nasinda, mga maluya, asin da ininda mahahampang ang mga kadakol na kadipisilan, mga kagabatan, sa pagsunod sa kagurangnan, kun mayo nin sa iyang tabang. Kaya ano po ang simbag ni Jesus sa inda? Kung igwa ka mo nin pagtubod, siring sa pisog kan mustasa, masasabihan nindo ining kahoy, magabot ka dangan makatanom sa dagat, asin makuyog iyan sa indo. So simbag kan sa tuyang kagurangnan, imbes na i-level niya sa pamibi kan sa iyang mga disipulos, ano po ang ginibo ni Jesus? Mas challenge niya pasinda. Anong but sabihin kang kagurangnan sa mga tataramon niya, na kung igwa ka munin pagtubod, na siring sa pisog din mustasa, sadit, maski sadit ang sa indong pagtubod, even a small amount of faith can do great things. And what are these great things that our faith can do to our lives? Ano po ini mga darakulang bagay o mga gibong nga ngalasan, miracles or works of wonders na sinasabi kan mahal na Diyos sa tuyang buhay? Minsan po, iniisip ta na ang enot na mga bagay na minalaog sa tuyang isip pag nadamog ta ang mga great things or miracles. Iniisip na tulos itong mga darakulang milagro, siring kan, siguro pagrahay kan sa imong makuring helang, pag nag-asenso kita sa tuyang negosyo, siguro pag nanggana kita sa rong contest asin sa tuya sunako at so grand prize, ini siguro sa mga iniisip, enot ang iniisip, o enot na mga bagay na minalaog sa tuyang isip pag nadadangog ta ang mga great things, sa mga milagro. Bako ordinaryo, kundi extraordinaryo. Alagad mga tugang, minsan po, ang mga mahalagang biyaya hali sa mahal na Diyos, ang mga mahalagang biyaya sa tuyang buhay, ito pong mga minsan pinapasipara ta sana. Mga bagay na daing nahihiling. Mga bagay na para sa tuya, ordinaryo man sana. Aram po nindo dakulang biyaya
o saro pong himala na makayanan tang magtios sa tahaw kan mga pagsakit sa tuyang buhay. That is a great miracle. That is a great thing. Dakula pong biyaya o sarong dakulang himala na mapatawad ta an sa tuyang kapwa maski dipisil asin makulog. That is another miracle. Dakulang biyaya ang magpasensya sa mga tawong dipisil kaibahan ta sa tuyang harong, sa tuyang opisina. Ang pagpapasensya sa tawo, sarong dakulang biyaya, sarong dakulang ngalasan. Pagsabot sa kapwa, that is a great miracle. Iyan po ang mga darakulang himala sa tuyang nadarakan sa tuyang pagtubod na minsan pinapasipara ta sana. Inhulitaan mga bagay po, mga tugang na imposible. Ang mga bagay na imposible sa tao, nagiging posible kung may tiwala kita sa mahal na Diyos. And that is why the Lord tells us not to underestimate our faith. Sa mata kang Diyos, mayo man sa pagtubod, ang pagtubod po mga tugang sa mata kang Diyos, mayo manin hinihiling siya na dakula o sadit. Nahihiling man sa nakan Diyos kung totoo o bako ang sa tuyang pagtubod. Asin paano niya ito mga araman na tunay, authentic ang sa tuyang pagtubod? Not, kung ginigibuta po ang mga marahay na bagay na di kita naghahangad nin kapalit. Kung nagsisimba kita, nagpapamibi kita, bako lang dahil ta may hahagadon kita. Kung namimibi kita, maski mayo kita nin kaipuhan sa kagurangnan. Bako man po maraot na maghagad sa mahal na Diyos, na mag-agrangay sa iya. Siring kan mga agrangay kan mga apostol kay Jesus. Alagad, hapoton po niya ton sa tuyang sadiri. Kung mag-abot po ang aldaw na mayo na kitang hahagadon sa kagurangnan, marani pa daw kita sa iya. Kung dahi na kitang kaipuhan, malaog pa daw po kita digdi sa simbahan. Ang tunay po na pagtubod, dai po nakadepende sa kaginhawahan. Dahil lang nakadepende sa ginhawa. Ang tunay po na may pagtubod, may paninindigan. Maski may problema, maski mayo nin simbag sa pamibi, maski mayo nin nakakahiling o nakaka-appreciate kan sa imong marahay na ginigibo, ang tunay na may pagtubod sa Diyos, may paninindigan. Kulita, bago pa man kita magibunin karahayan, nin anumanin marahay, bago pa man kita magtubod sa mahal na Diyos, magkaigwanin grasya nin pagtubod sa kagurangnan. Enot nang nagin marahay sa tuya ang mahal na Diyos. Enot nang nagtutubod sa tuya ang sa tuyang kagurangnan. Kaya lugod mga tugang, ang sa tuyang paghagad sa mahal na Diyos na pakusugon ang sa tuyang pagtubod, siring sa mga apostoles. Magayunon po bagang pamibi ini. Alagad girumdumunta na kung itatao man sa tuya kan mahal na Diyos, kung papakusugon niya man sa tuya ang pagtubod, itatao niya ini not on a platter. The Lord will not serve this on a platter. The faith that the Lord will give us will not be served on a platter. Papakusugon niya sa tuyang pagtubod iyo, pero dahil niya ini itatao tulos sa imo. Ano ang mga itatao sa tuya kan mahal na Diyos? If we pray that the Lord will strengthen our faith, God will give us opportunities, situations wherein we can strengthen our faith. Tindog daw.
Pagkatapos na paghurup-hurupan niya to mga tugang, ang tataramon kan mahal na Dios, ngunyan, ipapahayag niya to sa iya, ang satuyang pagtubod. Gabos po kita. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga. Kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo. Bugtong na aki kan Dios. Asinamon da gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios. Ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang. Saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya, nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman, huli ka ni Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay baka na maasin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa saro, banal, Katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat din mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Bilang banwaan nin mga padi kan Dios na biniyayaan kan balaog nin pagtubod, magdulot kita sa Ama kan sa tuyang mga kahagadan. Panuin pagsari kasin paglaom, an sa tuyang simbag sa lambang pagpamibi, kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan na nagpapahayag nin pagiging Kristiyano, magkalubo sa pagtubod, asin pagkamuot, para sa lambang saro, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa tuyang pagtubod, magtalubo asin magkusog, asin padagos kitang magmidmid, kan sa tuyang lubos na pagsarig sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mga nagluluya ang pagtubod, asin nawawa ranin paglaom, mapukawan kan Espiritu, para sa pagbago kan sa indang pagdusay ki Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Samong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, asin mga biyadi, ang mga maedad na, asin nagsusolo-solo, magdanay na pusog sa saindang pagtubod, dawa sa tahaw nin mga pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, patawadon sa saindang mga kasaalan, asin akuon sa kamurawayan ni Kristong paraligtas, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan samong pamibi. Diyos, samuyang Ama, mantang natatalastas mi na kun kami sana, mayo kaming mahahaman, tabangi kaming magdayupot sa imo sa pagtubod asin pagsarig, huli hi Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ginoo ka kagurangnan, Diyos nin gabos nga linala, ulita sa imo pagkamatinao, nagapo kami nin tinapay na idinodoro
Indugta. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang, papagkanigon man lugod na akuon, kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga sakripisyong tinugdas kan sa imong mga tugon. Asin huli kan mga banal na misteryo na sa mong sineselebrar, susog sa katungdanin tamang paglingkod, magkanigong utuba, ang pagpabanal kan pagtubos mo sa mo. Hulihi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli ka namumutan mong aking si Hesukristo. An sa imong tataramon na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan ni Espiritu Santo, asinamundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan asin sa pagtipon para sa imunin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan tanganing daugonon kagadanan na sinipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angheles asin kan gabos na santos, naghaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, ano ka sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Paladan an minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainin sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya maninkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuho nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo kaguranan, ipinapareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapayag. Sagod na ikaw, pagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, ni San Jose sa iyang mabiniu na esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos ng mga santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras kan buhay na din kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan. Kasaro ka ni Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo nayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang Kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, an sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyaon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Ulita sa imo at kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan.
Heso Kristo nga gurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostol, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Dios. Uya si Kristo na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarang kasana, asin sa kong kalak mauumayan. Panong dai ka mamutan, na namumutan ka naman. Ano ang mga paagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadili. Panong dai ka mamutan, na namumutan kan kagurangnan, ano ang gihibohon, pagtamuot ko sa imo, mahera ka na papagkalibuon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, panong na ikamamutan, na namumutan ka Espiritu, ano sa kuan hagadon, pagkamuot ko sa
akwa dadarhon. Ikatunay na namumutan, dakol manan mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, anong dai ka mamutan, na namumutan ka naman. Ano ang mga pagi, pagkamuot ko sa imo, mahiling sa sadiri. Panong dai ka mamutan, na namumutan kan kakurangan, ano ang gigibohon, pagkamuot ko sa imo, mahera ka na papagkaniguon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan, ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan. Mamibi kita. Tindog, Tatay. Diyos na makakamhan, warasan na kami mahimahaan, asin mabasog kan mga sakramentong inako, sagkod na kami maginsiring sa samong pinapakinabangan. Huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ni ikaduwang kolekta para sa pro-seminaryo. Mga paisi, enot, paisi po para sa mga kapamilya kan mga nilubong sa apartment 1 kan taon 2011 to 2013 sa Legazpi Catholic Cemetery. Makiasikaso na po kan mga restos kan sa indong kapamilya bago mag-Mayo 2026. Sa maabot na Mayo 2026, ilalag na po sa mga common usuary ang mga unclaimed remains. Nakalaag man po sa tarpaulin sa may gate kan sementeryo ang pangaran kan mga na-exhume na restos. Ikaduwa, sa maabot na Oktubre 28, 2025 alas 8 nin aga sa Katedral ni San Gregorio Magno, uordinahan bilang padi sinda Reverend Mark Joseph Abinal Calbelo kan Barangay Maynaga, Pulangi, Albay, Parish of Our Lady of Guadalupe. Aki ni Mr. Ramon Calbelo asin Mrs. Gemma Abinal Calbelo. Ikadua si Reverend Jomar Calbanyas kan Barangay Macabugos kan Libon, Albay, Parish of Saint Raphael the Archangel. Aki ni Mr. Julito Banyas asin Mrs. Maribek Calbanyas. Ang ikatulo, Reverend Hill Lola Odiver Jr. kan Poblasyon Ginubatan, Albay, Parish of Our Lady of the Assumption. Aki ni Mr. Hill Odiver Sr. asin Mrs. Emma Lola Odiver.
Kung igwa man po kamo na naaaraman na kaulangan para sa sinda, maordinahan, pakipaisi na sana po ang chancery sa lalong madaling panahon. Ikatulo, sa maabot na Oktubre 10, 2025, alas 6 nin Banggi, magkakaigwanin One Voice Part 2, a dinner concert for a cause. Nagigibuhon sa Legazpi City Convention Center. Tampok ang mga kapadian asin mga seminarista kan Diocese of Legazpi. Sa mga muya po mag-atindir, magpasiring na sana po sa opisina kan parokya para sa pag-avail kan ticket. Ikaapat, magkakaigwa po nin Paris Renewal Experience or PREX Seminar sa maabot na Oktubre 10, 11, asin 12, 2025, alas 5:30 na ang hapon sa Good Shepherd Hall. Iniimbitaran po ang edad 18 anyos pataas na mag-atinde. Magpalista na lang po sa parish office. Donations, October 4, 2025, 700 by Anonymous. Nagpapaisi at nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Parish Priest. Matindog po, gabos, para sa huring bendisyon. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. tabang kan mga pamibi, kan sa tuyang mahal na ina na si Birhen Maria, bendisyonan kamo gabos kan Dios na mamumuton, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo asin irokyaw an marahay na bareta. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tungon yan. Ang tataramon na nadangog, ang tinapay na nagbasog, ang burawod ning bagong kusog, tanganing sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanin kinaban, si Jesus daron sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya daron niya tungon yan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya daron